Very silent, please welcome him well. Swaneng Newmei on stage. Hello, hello, check, hello, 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 hello. Hello, everyone. Yes, you can start the music. होती है ते रात दिन भी सांसें नहीं लेते, अब तो आ जाओ मेरे सोनिया। बातें रह गई अधूरी मेरे लबों पे जरूरी, आके सोने जाओ मेरे सोनिया। तेरे बिन नहीं लागे जिया तेरे बिन, अब तो आ जाओ पिया तेरे बिन नहीं लागे जिया। Do you love it? पहले जैसे मौसम भी आते नहीं हैं, बारिशों में पहले जैसी बातें नहीं हैं, पहले जैसे मौसम भी आते नहीं हैं, बारिशों में पहले जैसी बातें नहीं हैं। सूखे सूखे अल्फाज खाली खाकी मेरे हाथों की लकीरें बुला में सोनिया। तेरे बिन नहीं लागे जिया तेरे बिन, अब तो आ जाओ पिया तेरे बिन नहीं लागे जिया। हो, हो, हो। Do you enjoy it, Tamenglong? चांद भी नहीं है, नहीं है सितारे, तेरे बात फीके फीके लगते हैं सारे। चांद भी नहीं है, नहीं है सितारे, तेरे बात फीके फीके लगते हैं सारे। आजा लिख तू सवेरे कर जा, दूरी के अंधेरे तेरी दूरी दर्द पावे सोनिया। तेरे बिन नहीं लागे जिया तेरे बिन, अब तो आ जाओ पिया तेरे बिन नहीं लागे जिया तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन। We'll be back. Thank you, Swaneng Newmei. Thank you so much for the song. Hello, Tamenglong, are you there? Or you are sleeping around there? All right. Now, next, we have Gaiguanglung Liu Riamei, the contestants of Tamenglong's Got Talent Season 2. Miss Gaiguanglung Liu Riamei, please be on stage. Shall we all welcome her? It's very low, Tamenglong. Hello, hello, hello. Good evening, everyone. My name is Guang Liu Riamei. The title of my song is Three Hammers by Dragon Force. Come on! Hey! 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 Strike down. Lost long ago through the ages of time, once ruled immortal, the guardians of light. Bonded together, they stood side by side. Storm winds brought darkness, the world in decline. But for the hammers who reclaim the throne, three brought together by warriors unknown, united to vanquish all hell from the earth. Conquering glory, the kingdom's rebirth. Raise your swords on the final war cry. Stand, fight, fight for your lives. Thousands will die, but your death's not in vain. Now we united, the world may be free once again. Three hammers high, Thank you. That was Gaiguanglungliu Riamei, and she is one of the contestants for the season 2 Tamenglong's Got Talent. Shall we all give her a big round of applause again? Kumlana aniu tuang show hei tatkeina bam e, Tata Sky, Tom TV The First, Manipur Satellite Channel, mi khou hei tatkei puni, kinta hum mi khou tii mak ge, mata khat khwanlou puni. Kum tang kan e tui thei youtube.com/studiodominance khou hei live ntau tatna tatna bammei hei tilianlouna bam e, meic guayna zauc suina zauclou da pu diu khang. Search swlou nimei tei 15 State Level Lawrence Festival 2018 hei type swlou lana live show hei zauclou pu diu khang zaenghuay kaluai datmei tuang e. And next, we have one of the popular artists of Tamenglong, Miss Sharon Mar, on stage. Sharon Mar ruina perform swlou puni, meic guayna riu suina riulou kho, khatni king suina kinglou kho. Next. Hello, hello, hello. A very good evening, Tamenglong. Tonight, I'm going to sing Love Triangle by Rialin. Sitting on the front seat, little white suitcase, hearing the diesel before it hit the front gate. His headlights burning down a Friday night. A Southern Belle statue standing in the screen door, watching her whole world hit for an old Ford. With a minute, can't look her in the eye. Then I run to him, a big hug, I jump in, and I cry for him out the window. Some mamas and daddies are loving in a straight line. Take forever to hurt it, take a long sweet ride. Some mamas and daddies that their heartstrings tear a tangle. As some of us get stuck in the love triangle. A bowling alley burger, fries and a milkshake, headed to the same old $2 matinee. Baby, how's the school been and how's the mom? A bicycle line echoes back of the dashboard, staring at my boots and the dusty on the floorboards. Baby, 2 weeks ain't really all that long. Then I run to her, my arms around her skirt, and I cry for him out the Sharon Mar. Shall we all give another thunderous round of applause for Sharon? Hello, Tamenglong! Ring bam gay dai. Nangniw khwan chunu puni dai. Ranmei khat. Okay, mathang khou nai bam the, PG Atingmei and Co. Shall we all welcome them with a round of applause? Hello. Kumla ngai khou neih ramei kadam la cham khang gang bammei guay ta thuanc riumei rui kazauhna chakhwang swmei ndauh e. Ai ruina swaloumei lu thu, mun pang khou rui gay riangmei. Akaina Gracie Ren hei swalou puni. Gay mak swna gay the, nuh gay mak swna nuh gay the, sa rou pu o. Mei tuang khwan khou tu ruina, lungning neihlamei rui kazauh ngana, Zeliangrongmei zauc sw ni twna lungning kat pat lung tuang e. Hello, hello. Thuanc ku the. Atingmei and Gracie Gangmei. Kanei hei akai Zeliangrongmei zam kazanc tat kanmei singer the. Meic guaynamei baanv hu chuinei hu lou nu dai. Mathangc khou nai bam the, Kaichun Newmei. Shall we all welcome Mister Kaichun Newmei on the stage, please? Hello, Tamenglong. Katina lively swmei nu dai. Hello, hello. Hello. Anai na thiu kharap lui se. Zeliangrong hei, wi diang e, thiu lui thiu khan e. Track, please. Thank you. Thuanc ku de, Kaichun Newmei, for your beautiful song. Up next, we have Mister Khangjoklung Riamei, ASI Manipur Police. Shall we all welcome him with a thunderous round of applause? Hello, YouTube 15 State Level Orange Festival 2018 khou Studio Dominance ruina live telecast swna bam e, meic guayna thaylou nuh e, khatni Tata Sky khou kana khat tu e thei 1973 khou live telecast hei tii dana bam puni e. Hello. Ai rui swlou nimei lu hei, kumla ngai, phangna tat re, kuayna tat re kabam thui samei lu swlou khang e. Heikumna guang dat nimei tuang album khou release sw dat nimei tuang alu, lu zanc akhatna salou ni e twmei thu. Rui ngauna bamduan sow kham e, sow bam muay khwan o, hei guang dat bu ki, luangpang khat thu sow daw bam khwan e, nganv azaeng si e. Baanc tiang sinna kadi pilat so, pipuang sow ngau zaylam sini, ningtow khou de hei mun. Tingkum guan kei nuibuan kaluan nang ta ningtow e. Bu kumna thei lana ringcthau ta zauc ni e, ki bu kumna ncham ngam mak ge. Beginning. Phangna tat re, kuayna tat re, kabam thu. Kandih khun kabam thu, na khou. Gaymei khat si, ariu mak ge, Tamenglong kumla ngai kummei mu. Zeliangrongmei mathiu namei pui de, wasei ni the cho kumla ngai kiu, maku silouna thuana alam cham di khou. Asei ning khou khang swna tho, asei na khang de kumla ngai kiu. Kana na di khou, kana na di khou, Tamenglong. Thai du how du mei guay na rui. Chapa ting e, kualou ting e, takmei tingmei kinluan kathui khou. Huayney ranv bam khou, thuanc kuna bam khou, Tamenglong. Ravguangc suaihiam ta ma chang a. Guang dat nimei tingkum khou ni, gay ranvmei azu phang dat nu kha. Zeliangrongmei mathiu namei pui le, wasei ni the cho kumna ngai kiu, maku silouna thuana alam cham di khou. Asei ning khou khang swna tho, asei na khang de kumna ngai kiu. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Up next, we have Miss Jangdimliu Kamei, the winner of the first Rongmei Talent Hunt organized by the Northeast Rongmei Artists Development Association. Miss Jangdimliu on the stage, please. Miss Jangdimliu Kamei hei the first Rongmei Talent Hunt tuang winner e. Kamei hei kakhwan ni gay e, kalun kacha ni gay e. Meic guayna riu chuina riulou nuh puni dai. Track problem nai pi zaeng rui. Ai katuang mu swna swlou the. Time, it is time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, oh love, can break down the wall someday. I will be there. I will be there. Meic guayna neihla dai. Swanmei mei hei Scorpion mei la pat tuang e, Still Loving You. Fight, baby, fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, oh love, can break is Benny Phaomei, a member from Narada. Up next, we have Miss Pouchangliu Pamei. On the stage, please. Hello, Tamenglong! Let us all be a little bit lively than this one. Livelier than this. Gaymei tingzin, Tamenglong. Bam dai. Chu mak ge. Okay, alu suanmei ganv khou. Rakham ge, mgayna enjoy swm ge tha, oi ni swan si e ni. Zaeng khou rui mgayna enjoy swm ta kau e. So this song is for all those couples who are facing breakups. And this song is called Happy Pills by Norah Jones. Lam ni mei guay ni lam nu e. Trying to pick up the pace, trying to make it so I never see your face again. Trying to throw this away, wanna make sure that you never waste my time again. How does it feel? Oh, how does it feel to be you right now, dear? You brought this upon, so pick up your keys and go away from here. Please just let me go now. Please just let me go. Would you please just let me go now? Please just let me go. Out, I'm gonna get you. Out, I'm gonna get you out of my head. Get out, I'm gonna get you. Out, I'm gonna get you. Out, I'm gonna get you out of my head. Get out. Never said we'd be friends. Trying to keep myself away from you. 'Cause you're bad, bad news. With you gone, I'm alive. Makes me feel like I took happy pills and time stands still. How does it feel? Oh, how does it feel to be the one shut out? You broke all the rules. I wouldn't be a fool for you no more, my dear. Hello. Thank you, Miss Posangliu Pamei, for the wonderful song. Hello, Tamenglong. Kauran mai khat ta la zau. Good evening. Gaymei tingzin. Tau ha gay ran gay ranna ta kaina bam puni the, kumna tithaylou ta kaluai ni e. YouTube Studio Dominance khou live telecast sw bam e khatni kaganv mata khat khwanlou e thei Tata Sky 1973 First Manipur Satellite Channel khou hei telecast sw kahouh dat puni e twmei mei guayna khou tithayloumei tuang e. Ntau hei asei luan ruhna panguh tangmei State Level Orange Festival 2018 Tamenglong khou ta kaina bammei hei aniu khang Zeliangrong Film Forum khou ruina kaganv hei laalou puni the. Aniu mei guayna machuang suina machuanglouna bam e. Khatni kaniw kaguayna hei ningkung a guang tanglouna bam e. Kaniw guayna ta chakhwang swmei le riuloumei khatni neihlamei aram Tamenglongmei kaguayna rui riulou lana kaniw guayna ta baandaina hiulou kho twna zaenghuay e. Presenting you all Zeliangrong Film Forum on stage. Hello. Hello. All right. A very good evening to ladies and gentlemen. Are you ready to celebrate this 15th Orange Festival? Are you ready? I can't hear it. Are you ready? Okay. Sorry, sorry. I'm a host for this special evening organized by the 15th Orange Festival in, we're going to have a special program, special midnight, enjoying with our Zeliangrong artists. And now, I give a time for Apou Meihon Dai to come and take on your time on the stage. Hello. Meic gaymei na? Orange Festival khang ganglou bammei meic gaymei. Ai thu phang tow ngam mak khe. Kum ki, meic gaymei na rui thu phang tow bam the. Thuanc ku the. Heikummei gay kamei taw zimang khou program Zeliangrong Film Forum ruina ataw meic gaymei hu khou lian patlou nimei tuang program khou hei meic gaymei nui ruina zianlouna akhatni zian kha ruina baanv suichamlouna taw takei nimei program hei tachuina tachamlou kho samei hei Zeliangrong Film Forum tuang President akhatni Secretary kanei nak ruina zaenghuaymei rui kazauhna meic gaymei na ta karum bam bu e. Meic gaymei na pan pa bai ra o. Heikumna asei Zeliangrong Film Forum ruina artist guay ganglou e. Lu suanmei maansei ni mpeyna gang de. Khou ku artist akai tuang film kaimei actor actress thu gangloumei the samei kaba thu akai tuang taw taw exam tii bammei mpeyna nai pi thei layna maansei ganv sa tu gang gat the. Kumna meic gaymei na ruina kuaklou o samei hei Film Forum nak ruina zaenghuaymei rui kurey dat datna ni tithayna bam bu e. Asei heikummei Kumla tuang Orange Festival khou kamung lang parou bammei organisation khang akhatnina program ta thau rap tu khou rui date ai khou ruina taw ngana ta bammei bam dunglou kamei akhatni ni lu suanlou kamei lamlou kamei hei kaguayna tei akham pa khou, Zeliangrong Film Forum hei kakuayna tei zian khamei swna, meic gaymei na zianlou dana, bam pa karuayna bailou dat khou, bai tanmei rau o, chumei. Thuanc ku the kumna, meic gaymei rui na ataw lei tap tammei khou, pam malui makmei ai rui na, lu akhatna, meic gaymei hu khou, phey ding lili khat palou pun the. Ai rui na taw swalou nimei ru tho. 1989 khou rui na, meic gaymei hu khou lian palou kummei. Ai thu gaanv de. Heimei hei taw meic gaymei khou swan dalou pun the. Kumna katang khou pat nimei mei azu ni nai e. Meic gaymei na zauc chuina zauclou tho, asei tho. Artist nunc gangmei guay hei meic gaymei khang lianlou pun tin the twna, gangna, dingna, kurou bam nimei ti the samei meic gaymei na thaylou tho. Ai thu khan, than thiak thiakmei khan the. Ai thu khan the, Zeliangrongmei khan the. Ai thu khan the, gentleman swmei khan the. Ai thu khan the, latpiu sui kamei khan the. Meic gaymei na, bam ta. Ai thu khan the, Zeliangrongmei khan the. Ai thu khan the, lungcchang phungmei khan the. Makumna ai, krapou, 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 kai si e ai, khum sw kai khang ping e. Ai thu khan the, Zeliang nimei khan the. Ai thu khan the, Zeliangrongmei khan the. Meic gaymei na, chakhwang sw bammei, bam tuang bammei khatni bam bam ta khat bai na ta khwan tho. Meic gaymei bam bam bai o. laman luang pat the. Hei khou le laman luang pat the. Hei zianmei ta nduang lana. Hei zianmei ta nduang lana. Ram chamlou kamei. Ram chamlou kamei. Ram chamlou kanmei. Ram chamlou kanmei. Zeliangrongmei tuna guay tho. Mik kumna thaumei rui kaina. Aniu taanv ai thiam ni mak ge. Aniu taanv ai khum chu kai ni mak ge. Ai thu kai, than thiam thiammei paan de. Ai thu kai, Zeliangrongmei paan de. Ai thu kan de, gentleman swmei kan de. Ai thu kan de, latpiu zui kammei kan de. Thank you. Meic gaymei na pa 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 tho. Nugay dai. Nugay dai tau milu dai. Okay, kamei hei senior singer the. Atau mathang khou rui Kalimpi and Jinreilung. Kanei rui kaganv gang laloumei sw kaniw tho. Meic guayna kanei khang pan pa daina hulou nu puni bo. Nu puni bo. Okay. Hello, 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 hello. Hello, hello. Gaymei tingzin Tamenglong. Okay. Anei ta swlou nimei rui na lu kathan sa khang the. Track, please. Track number 2. Mangui phungmei pui, magangmei tuna le, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipu, magamei nganvpu, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipui, magamei tuna le, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipu, magamei nganvpu, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Nang ta zianloumei ganv ai hei tu, alungning hei bam kei tui mak e. Swmlou o nang rui, zianmeipui nang rui. Ai ni nang ta ningna, bam kei bam gu thui mak ge. Ai ni nang ta ningna, bam kei bam gu thui mak ge. Ai ni nang ta ningna, bam kei bam gu thui mak ge. Ai ni nang ta ningna, bam kei bam gu thui mak ge. Mangui phungmeipu, magamei nganvpu, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipui, magamei tuna le, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipu, magamei nganvpu, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Mangui phungmeipu, magamei tuna le, guang o adang khou, nang ram ziandoulou o. Tuan ku the. Hello. Nugai dai. Okay, atau mathang khou, Api Gracie Gangmei kamei rui kagal laalou kudu tho. Ban pat daina hu rou o, mei guayna kamei ta riuloumei swna. Hello. Gaymei tingzianmei guayna. Abe Okay, tu ni lu khanat king chamlou kho. Kaipi ni ta the, kaiba ni ta the, nei pat ni ta the, nei kei ni ta the, kandih kun kuay phu lana zauc. Nugai ni nugai. Nugai ni nugai. Lu king gay lang timei za the, gaanvmei nunc kamuang hana zauc bam gay the, namuang namuang ta bang kailou ta gay tho. Next activities, Julia and Sanachau Gangmei. Banpa daina hu rou o. Once again, meic guaymei, banpa daina hu lou o. Atau lu swlou nimei hei kanei kakaina pu nai e. Perfect couple. Hello. Kazi katung e kanei lun tui. Tuang ku e. Hello, hello. Akaipu rui kumna swlou the, Sarui Puang zam film lu ta kumna swlou the. Ai ni thay de nang siam ta, tuna alung ta how rana, apam khou rui duna tat kan ro, zinmei bam ngam mak ge nang kazauh makna, tuna apanty khou nka nang kazauh makna, bam ngam mak ge. Nang rui akhat dinglou e tei, nang bam khou rui pat pat lage. Nang rui akhat dinglou e tei, nang bam khou rui pat pat lage. Tipui tingdai guang puni, nganv alung lai lage. O tipui tingdai guang puni, nganv alung lai ta lage. Ai ni thay de nang siam ta, tuna alung ta how rana. Hei lungning, alungning, bam ngam mak ge. Suai suaina tat la khou, gaymei chang khou, panty khang, tuna ingkhat lung sapna, lungning khat ta sw di kho. Tuna ingkhat lung sapna, lungning khat ta sw di kho. Taku the. Thank you, Julia and Sana Chau. And next, Mister Kachang Thai, a very talented person, director cum actor cum everything, one of the most talented guy in Zeliangrong Film Forum. Brother Kachang Thai, kamei hei puina puita tuang actor khat de, kamei meic guayna ruina thay bam tuang de, kamei tei katuang film puina puita ni Seiluan Kakching khou award laa ka the. Meic gaymei kata riuloumei swna ban pa daina hulou kho. Gaymei tingzin Tamenglong khatni agaeng azaengmei. Asei aniu guay mei tamluna padeih guang tangclou bam de, thei thu kazat kazat, twna kalun gay gaymei ni niw lialou pun de, gaanv guay de lung gay bam rio, twna guay khatni gaanv gaymei peyna bam de, pat puni di de. Kumna tau, thuanriumei swna, pupouc tuang lu khatna salou puni lamluan lu. Mei hei tau tau nam kaina bammei, Nakamv rui Ringcsuannei Production tuang film lu the. Kumna mei lu hei, kabam bai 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 thena collection swna hamhmei tei peyna study swna lamluan lu hei peyna suan kung e. Kum sin thu lanmei azuh nai sin kuaklou tho. Kumna meic guayna lamluan lu ni suan thay kalam khou de. Pari khat nai e. Arammei Pastor Kaingamba Seventh Day Adventist mei thay di ni. Thau thay bo. America guna preaching sw ti tei. Pastor le, nang tuang performance lu khatna nang lam lu suanlou o sa ti tei. Gay the, gay the, ting kamei tu single key ni ting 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 hei ha ding sa ni. Mei khou daw tha rap. English mei guay tu bam za the. Kam la. Srinpui zauzian da para. Oh, that is not yours, that is our song, sa ti tei. Kamei mata khat peyna ningting nai tuang. Srinpui zauzian na di gay cho, tha da tu ding khan khou. Yeah, that's what we need, ai di the. Kummei tuang pari ni nai the. Kumna lamluan hu suan thay kage nai tuang. Sam thu pupouc guay hei thei kan e, mak kan e, sa tei. Aniu guay young generation hou, lamluan hu thaymei, lamlu thaymei, aniu guay mai ngam puni the, mei ta ngan, mai ngam kan e tei, aniu guay zat mak khe. Nang tuang culture mak the thu, nang tuang zat mak khe. Kum thina mei lu suanlou puni the. Mei hu suan tham khou, mei tuang pari hei, baeng guangmei rui na, Ringcsuannei sameipui hei, kalun gaymei, kasam phuang gaymei, kasam lu khatna rui na, khou zai khat gui padik e, twna sa e. Mei gui padikloumei tei, baeng guang rui na khuay tow twmei thu. Mei twna pui hei, charynmeipui lamapui di the. Kumna mei hei anow khang duang gam manuh mak khe, twna sa twna. Namphu zian hakna bammei na kun hei tei, Nakamv akhatni Ringcsuannei ta nim ta, Ringcsuannei nim ta ka the, Nakamv rau ta bammei dak khou, kumna gang dap ganv khou, kana ta zilou bam da khou tho, kana ta pang lana, kamik dui keyna suaimei lu e. Nakamv khang baeng pu khang sw suang kanmei lung ma luan e, thiam ga thuy nei sau lan hu e apam ka sana nang pui. sui. He pam kazana nang pui, dui zu pui bam ku hei e. Tu e. He pam kazana nang pui, thing hiam pui bam ku hei hiam sil. Bengmei, ri bengmei, he tang pu the, he makuay nganv na tho ri tang pu the, he ri gal sui o. Dau, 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 dau. Thank you, thank you. Okay. Okay, guys, thank you the. Track, please. Hindi lu khatna salou khou. Tak thau kummei, tai lat luang lat thaymei lu nang khang ne. तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम हो, जीवन अपना सारा सनम। Zatna bo. Tere naam patmei ganv khou, tanang ganv mpeyna bakmei nai the. तेरे नाम, तेरे नाम, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, हो, जीवन अपना सारा सनम। प्यार बहुत करते हैं तुमसे, इश्क है तू हमारा सनम, हो, इश्क है तू हमारा सनम। गुलशन भी अब तो बेराना लगता है, हर अपना हमको दीवाना लगता है, हर पल खुद को पागल दीवाना कहती है, लोग हमें पागल दीवाना। Thank you, brother Kachangthai. And next, we have Apou Meihondai. Zeliangrongmei ganvlui tu. Gayna bam de ni. Meic gaymei gayna bam dei. Thuanc ku e, zianna ta lungcna bam cham khou ni. Akai Zeliangrongmei zat kaguayna zianna ta gayna bam khou ni. Thuanc ku the. Atau thu, kanei tangmei ai swlou nimei lu hei. Atau film shooting ta kei bammei film lu swna swlou pun the. Akai Zeliangrong feature film. Mei tuang film zanc khou thu, Khoupumei tuna. Meic gaymei thay di ni. Thuanc ku the, meic gaymei na. Tau nuh rou ra khou. Meic gaymei zianlouna ba ba buay chuyna buay rou da ho. Bai tan mak ge, bai rou da ho. Thuanc ku the. Khoupumei tuna. How gay ding the. Khoupumei tuna, how gay ding the. Khoupumei tuna, ai gan ding the. Zeliangrong mulau, khoupum di the. Nambanmei tuna, guay chei cheng e, sa bam sini, tuna sing sing, nai bam sini, man ma mak ge. Khoupumei tuna, how gay ding the. Khoupumei tuna, ai gan ding the. si ding the tuna nang ta dan tu lui lei rana. Katsam luina how gay the, khou pum ching but kaning kum. Kazi ding the tuna nang ta dan tu lui lei rana. Langmu pei suai suai lana. Tat bammei tuna pui ku. Lau khwan zik tui kum e. Mun khou gaymei mun tui e. How loumei mei guay rui. Pa gam the ni nang nunc ta. How loumei mei guay rui. Pa gam the ni nang nunc ta. How pummei tuna, hey, how gay ding the, hey, how pummei tuna, hey, ai gan ding the, hey, Zeliangrong Munlau, hey, how pum di the, hey, nampanmei tuna, guay chai chang e, sa bam sini, tuna sing sing, nai bam sini, man ma mak e. How pummei tuna, hey, how gay ding the, hey, how pummei tuna, hey, ai gan ding the, hey, Zeliangrong Munlau, hey, how pum di the, hey, how pum di the, hey, how pum di the. Zeliangrong Munlau, khou pum Thank you. Atau thu, Api Pinky khatni Api Atholiu. Actress. Api Pinky kamei hei senior actor Zeliangrong Film Forum Charuipong tuang heroine film azu azu ni kamei kai ki the. Api Atholiu kamei ruina coming 12 December khou katuang album kathan hei release sw puni the. Upcoming actress. Meic gaymei na. Saengthuan lumei swna. Atau hei. Chakhwang sw bammei akai tuang actress. Pinky. Charuipuang tuang actress. Baba baina daina hu rau o. Bai rau da ho. Hello. ꯈꯪꯍꯟꯖꯕ ꯑꯃ, MNO15001 ꯑꯁꯤꯕꯨ parkingꯗꯒꯤ side ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ committeeꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ Once again, MNO15001, ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯕꯨ side ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ committeeꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Meic gaymei na, ai mazai khou ding bammei how, how gay dai. Bai, bai za tu ding bammei, zian kamei, atampui kamei hei. Pinky! Meic gaymei na thay rou tho, Charuipuang tuang actress. Zanna tu ding bammei rui na, atau, atau, coming up. Shooting peyna ta kei bammei. Khou pumei tuna khou, actress. Katang da khou, Charuipuang. Sorry, mei Charuipuang hamh mak khe, Kuraipuang. Mei tei, meic gaymei na koulou o. Kuraipuang samei film ke tau shooting kei da khang coming up khou bam e. Kumna kanei nei hei, meic gaymei na zauc chuina zauclou tho. Zeliangrong Film Forum rui na, meic gaymei khou lialou nuhmei tuang. Kasa lialou khang duang gang tuang the. How gay, how gaymei gaanv pu guay. Zian kamei atampui kanei nei ti hei, chakhwang sw rau o. Zianlou o. Film shooting ta chuina talou tu khang meic gaymei karum kha rau o. Zeliangrong film future kaguayna hei zaucpou rau khang karum talou o. Thuanc ku the, kumna. Nang kasa sa. Azan luina Pinky Palmei. Ai Ragailong thumei e. Ai asei heipa gang bammei hei, apanty khou leimei Tamenglong hei. Kum ai enjoy peyna sw the sei tho. Ai as an senior artist, ai dialogue thu adi thay mak ge tiki, apou rui karenna ai sw kan de. Apou rui azam hero sa du, aganv sana, akhei rui atonpi. Dialogue khatna tina sana ro me. Hei the. Bansei samei hei, lwmsimei bu sau e samei ku di the. Hei ruina, bai dak tu ding bammei na ai rui, zianlei riangmei gandaimei the. Zat dak tu ding bam datmei ruina, galaumei the. Ganvnei ruina, adaeng khou gangna, zian patuang, zian patuang, zian patuang, zian patuang. Gandaimei ni ni zianlou, galaumei ni ni zianlou. Asam si, phuaiki nam the. Ganv khat rui gang phuai, ganv khat rui gang phuai. Meic gaymei na zauc rui how dai. Hei the maansei samei hei. How gaymei samei ram si hei. Ga ta mak khe maansei ni. Neih khat pat tei ganv khat gang da. Neih khat pat tei ganv khat gang da. Tabui la chan cho mei nei kaguay sa rou dang thay mak khe. Gandaimei rui ni pintan. Galaumei rui ni pintan. Kumna, galaumei pui tuang kazanc nina meic gaymei thay rou dat ho. Good evening, everyone. Azanc ruina Athonlu Kamei the, kariki ai ruina Namchingmei the. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, kana kaneimei khou organizing committee khatni guangna bammei kaguayna ta thuanc kumei ndauh e. Tau tau ai Lu Kurai Pong sw samei film khang lu kin nam luailou the, khat thu hei tei date 12 kadauh nungc hei release sw pan the. Meic guayna rui kan support sw chuina swlou o. Kanei, first nam reymei Khoupummei twna, kaneimei khou rui Kurai Pong samei khou ruina howlou puni the. Thuanc ku the. Thank you. Atau tho, zian kamei, atampui. Kazanc sa mak sini meic gaymei thay bam tuang di the. Katuang dialogue tau hei meic gaymei khou nu rim limlou khou, meic gaymei na lim limlou tho. Karou rou de tho. Apau. How no? Khou gang una. Tabui sw khang chu na. Khou gang una. Alai lai pen liu tina maka na mahau chi tang chi. As, gang una. Hei chi. Gang khat ni gang pen. Gang khat ni gang pen. Tabui chu na, apau. Chulang thai ta mak khe nai. Aloi. Khwan nunc hei. Ai hoi, ganvthaumei nai. Hei hoi, atonpi, thai da. Sini gay ni hei aganv, aganv thai tike nang. Nang tabui kummei ngamna ha. Nang thu hi-fi swmei de. Ai rui ganvthaumei. Ala chumei tei, gang o, nakan khou, khou gang ding o. Nang kummei thu ni kara pei tike, thai tike, ai ta tau tau ni nthaumei. Masei nunc rui kahaw namei pui tu. Ho, nang thu ni, galau rau na ni, hi-fi swna kahaw bam tuang the. Hei thau tu, thau tu, thau tu, nang khou khuk swna kana mak khe pa. Thau tu hei, gang o hei pa, gang o. Thank you. Thank you. Apau nang kum kachak bammei the, thu anei zay pak tu nu tum khi thau tu. Acha lam si ni, acha lam si hei. Takumna now nei kau rou zianlou pu tuang chu ni, ai thay dat mak khe ni. Hei tina maansei panty samei hei. Ganv khat ni zianlou, ganv khat ni zianlou. Ai kum liu twna chi Zeliangrongmei guay tho. Zauc rou ni atuang lam, acha lam si hei meic gaymei how mak dai. Kuan trut luna ganv neimei kakhou dingna ganv khat ni pin na ganv khat ni pin ni bammei. How rou thay rou o, meic gaymei na. Thow la chu kachu ai thay dat mak khe taw ganv neimei kakhou ai. Hei, hei, hei. Lu khou ni. Thuan ku the meic gaymei na bam pa ba chuina ba rou ta tho. Hello, Tamenglong! Kau ranmei khat, gaymei tingzin. Gay suimei tingzin tu, gaymei tingzin. Khwan liala khou, twna gaymei suina kanei ta. Dau ranmei lou zau. Alright. Pat zai puni the. Kumlana announcement khat na tiilou ni e. Barricades tuang left kanei right khou dinglouna bam gaymei kaguayna tei ryanramei sini nzianlouna dungclou ta pu o, kachung khou tei bam peyna nai e. Twna gaymei azu kaguay tei kakuay khou ra zauhmei suang kachung khou zauhmei nungai ran puni e twna dincloumei tuang e. Nzianlouna aniu security purpose khang, khatni mei guayna zauc suina zauh khang, aram Tamenglong kapummei hei di nzianna guang nganv swmei ta khang a bammei kaguayna kha zaeng guay ta kaluai kaluaimei tuang e. Dungclou nuhmei bam kachung khou tei nzianlouna guna dungclou pu o. Left barricades khatni right barricades khou bammei nunc kaguay ta zaeng huay damei tuang e. Thuan ku the. Hello. Zeliangrong Film Forum khang mei guayna ban hiu chuina hiulou guay nu dai. Ranmei kha. Thuan ku the. Mathang khou aniu guayna ta entertain swlou khang naina bam e. Miss Jangdimliu Kamei, a member from Narada, the winner of the first Rongmei Talent Hunt 2018. Shall we all welcome her with a thunderous round of applause, please? Miss Jangdimliu katuang performance lui kan e, sai thei mathang khou Mister Gaihianngam, the third runners up, Rongmei Talent Hunt, kamei ruina ready swlou khang tithaylou the. So much pressure, why so loud? If you don't like my sound, you can turn it down. I gotta roll, and I walk it alone. Uphill battle, I look good when I cry. I'm ferocious, precocious, I got braggadocious. I'm not gonna stop. I like the view from the top. Say the la la the la la the la la shit, and I'm so done, I'm so over it. Sometimes I mess up, I F up, I hit, I miss, but I'm okay, I'm cool with it. I still fall on my face sometimes, and I can't color inside the line, 'cause I'm perfectly incomplete. I'm still working on my masterpiece, and I wanna hang with the greatest. Got a way to go, but it's worth the wait. No, you haven't seen roll with the punches and take the hits. Sometimes I mess up, I F up, I hit and swing, but it's okay, I'm cool with it. I still fall on my face sometimes, and I can't color inside the line, 'cause I'm perfectly incomplete. I'm still working on my masterpiece, and I roll ahead with the greatest. Got a way to go, but it's worth the wait. No, you haven't seen the best of me. I'm still working on my masterpiece, and I, oh, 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 I still fall on my face sometimes, and I can't color inside the line, 'cause I'm perfectly incomplete. I'm still working on my masterpiece, masterpiece, masterpiece. I still fall on my face sometimes, and I can't color inside the line, 'cause I'm perfectly incomplete. I'm still working on my masterpiece, and I roll ahead with the greatest. Got a way to go, but it's worth the wait. No, you haven't seen the best of me. I'm still working on my masterpiece. A masterpiece. A masterpiece. Still working, still working, working on my masterpiece. Thank you. Thank you, Jangdimliu Kamei. You are beautiful, and indeed your voice is also beautiful. Everything about you is beautiful. Up next, we have Gaihian Ngam, the third runners-up of the Rongmei Talent Hunt. But tonight, he is here with his twin brother. Shall we all give a round of applause for the twin brother? Announcement akhat naina bam e, gari number MN01K9708. Hello. Mi hei katumhmei lungc kha side swlou o, hello, twna zaenghuay damei tuang e, hello, thuanc ku the. Check. Hello. MN01K9708. Once again, a very good afternoon, Tamenglong. Nangniw guay neihla dai. Anei hei twins brother the. Kumna kamei ruina achai bungc the. Minute kanei kathumh na de, ganv thaumei. Anei ruina swlou numei lu tei Christmas lu swlou the. Guang nimei neihla zaeng gaymei tuang Christmas tei, Christmas tuang wish swna salou the. Lu tuang title tw ruina, Kandihmei ta gulou khang puan the Bethlehem khou samei lu ta salou the. Hello, check. Hello. Track ta. Kandihmei ta gulou khang nzuanna, nang ta nzuan guang e. Emmanuel, puanpui bam nang rui zay tanglou, ganv gaymei, ganv thiu rui sangzay louna. Guang o, hei kandihmei zat guay le, Emmanuel, guang ana puan the. Nang khang akhang ni kamei, niw paap khang rui gulou kha puan the kamei, laaloumei guay maanzan makna, tingkauh ganv suangna pung ganv puni. Thank you, thank. Swloumei kathuic khou Ravguangc suaihiam daihna tiiloumei sw kandiu. Hello? Aram zaengmei bammei bam mak lou? Daw ranna aram zaengmei bammei bam mak lou? De hei gi be. Daw ranmei lou zau, hei gi be. I sang da. Aram liangmei bammei bam mak lou? Aram liangmei bammei bam mak lou? Wibon chun. Thuanc kiu de. Gaymei tingzin. Gaychuimei tingzin kaulou da. Oi, zipri ngam kan tini ni Tamenglong. Gaymei tingzin. Good. Marmin Imam. Jan Tingthra. Npui Saruan Ambo Makbo Hall Sungbi. Daw ranmei lou o, Npui Saruan Ambo Makbo Hall Sungbi. Npui Saruan Ambo Makbo Hall Sungbi. Amei, amei. Sanu Khwazin. Yes. Thank you. And up next is one of the favorites of Tamenglong, Mr. Benny on stage, please. Kau rana. Mr. Benny Paomei on stage. And meic guayna rui na kahawna bammei, Benny Paomei, the number will be Kathy. Hello, Tamenglong. Mr. Benny Paomei on stage. Hello, check. 1996 khou record swlou pilou e, Kathy samei lu ha. Thuanc ku e aniu khang hei kamei tuang Orange Festival khou North East Rongmei Artist Development Association, NERADA khang ni kaganv tiilou mak khang ta organizing committee hei zumei guangna bam gaymei masei guay ta aniu NERADA zat ruina thuanc ku mindauh tuang e. Ai taw swlou nimei hei atuang lu swna ai record swmei ganv khou popular sw rey liang kamei lu e, Kathy samei lu ha. Meic guayna kinglou nina bam dai. Thuanc ku e. Hello, check. Thuanc ku the. Thank you, Mr. Benny Phaomei, for your beautiful number. Hello, Tamenglong! Up next, shall we all welcome Mr. Azai Kamei on the stage? Hello, asan makmei lungc khou, nkhwanna bammei, agunna bammei, machutna bammei, tingsikmei ta thay mak nga khang lana zauc ni the twna, khwanna bammei, how gay kanmei, Komla Liama Kathuangmei hei pat punina bam the, meic guayna khang chamlou kho, khatni nzianlouna arammei hei gayran gayran kuna bam e, sei kum tuang khou mpeyna gayranna bam e, kalam kiu thu, aniu guayna hei stage khou kuna bammei nunc kaguay ta adih kamzian cho twmei aniu tuang latsa gaymei azuh ta chuna bampui zaeng rui, neihlamei ndauh damei tuang e, mi tei nsei hei ni aniu continue sw bam puni twmei ta lwm gay e. Kumlana arammei mathiuna ruina khatni kapaeng kazaeng han ra for the first time who are coming here in Tamenglong celebrating 15th State Level Orange Festival. I really would like to welcome from the committee, and you will have a great night witnessing the Queen Contest. And Azai on stage, please. Hello. Meic guayna gay ni gay mak cho? Thai guay meic guayna, lu nina, bamei, twmei hei humei gayna, king cham lu da khuni. Meic guayna kalou hu zialouna. Woo! Bamei alungning rui zianlou kan e asei, tam dat khang ding lou mak khe. Panty khang zian suang pung e ning the. Tuna re, rulouna ro, nang ta ramzian, nang ta ramkum, nang ta na hei ti zianmei, sa ngam thui ma, a ramzian hei, alung khou nang gut tu bam kum the. Bam kei thui mak alung, nang lun howlou mak ki the, nang tuang letter pa sini, pianmei hei mak ge alungning khou. Tuna re, rulouna ro, nang ta ramzian, nang ta ramkum, nang ta na hei ti zianmei, sa ngam thui ma, a ramzian hei, alung khou nang gut tu bam kum the. Meic guayna, hei mei na sw tang de ni. Khou zat mei na sw dai. Meic guayna na thuan ku e. Mathang khou tingkum khou ni, mei suang gay hian tu khou ni. Mathau na na de de. Meic guayna zianlou ba, ba hu lou pu si. One more, once more. One more song. Chaphum lu tu tabirou. Oh, meic guayna swan cham khou ni taw thu ni. Thuanc ku e, meic guayna chaphum lu twmei thu meic guayna thanmei sin de ni. Meic guayna swan cham di de. Su e karung khou, lam ni chamlou khou, athuan ti thu, kakhang kakhang kakai kai ta di ngam mak ni the, asei ti mang mei nungai sui rou khou, ti thay pi tuang e. Thuanc ku e meic guayna ta. Chaphum lu, kapi khou rui na katan pha how gay the, samei ru the. Chaphum lu, nang pum guang, nang zau guang, nang zang tan, nang tuang thiak how gay e. Kaganv zam pun kum e. Alu swan alat sa nang khang e. Zau pa lung arou nang lam zen, dawlou o. Nang ta chelou the alung rui, kum rian e. Sarui mun guang kumna, alung ning khou nang rui, guang bam kan ni the mun swna. Chaphum lu, asei rui thau lana, chaphum hei akhang rui tii pat tho. Azam lam alu sw la tho. Alu swan rui nang ta huay bam e. Zau pa lung arou nang lam zen, dawlou o. Nang ta chelou the alung rui, kum rian e. Sarui mun guang kumna, alung ning khou nang rui, guang bam kan ni the mun swna. Hei guayna thei mei tu zu de ni. Chaphum lu, mun swna, puam bam ma, nthuay tu, mun swna guang puni. Hu nei kum kana bam di tho, nang sam gaymei tei nthuan bam e. Zau pa lung arou nang lam zen, dawlou o. Nang ta chelou the alung rui, kum rian e. Sarui mun guang kumna, alung ning khou nang rui, guang bam kan ni the mun swna. Zau pa lung arou nang lam zen, dawlou o. Nang ta chelou the alung rui, kum rian e. Sarui mun guang kumna, alung ning khou nang rui, guang bam kan ni the mun swna. Wan kuay, meic guayna ta. Mathang swan bam ta khou, aniu ganv pey gay nai de. Thuanc ku the, Mister Ajay Kamei, for entertaining each and every one tonight. Up next, we have Julia Gangmei, who is known as the Zeliangrong Lata Mangeshkar. Shall we all welcome her with a thunderous, thunderous round of applause? Hello, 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 hello. Tuang solo kumna sualou the. Ta the twna suanamei tei, tingmei bam mak bi zaeng khra kumna tuang solo khat kumna sualou dam the. Pat pat tho. Thuanc ku the, Julia. Swan chuyna swaloumei, meic guayna khang khwan gaymei rui na tii. Meic guayna lung tii kimloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku e. This is an announcement to Salem and Victoria. Salem and Victoria, if you hear me, Salem and Victoria from Ukhrul. Salem and Victoria, I repeat, Salem and Victoria from Ukhrul, your mummy is waiting at the main gate. Please, this is to inform to Salem and Victoria, class 7 from Ukhrul, that your mummy is waiting at the main gate. Thank you. Hello, night. Hello, arammei guay, nkhwanna bammei, Komla Liama kathuangmei tei kahow puni the, kum pi zaeng khou rui, kathuangmei tuang hei nai pi zaeng khou rui, zauc sin nimei ganv panguh hei naina bam e. Kaniw guayna rui asei Liama kathuangmei khou, kalam panguh khou kaniw rui na chaklou puni. Ganv charuk rui na zauclou puni, kumna kaniw jury panels, jury members guay tei, ntau hei kaniw bam laalou khang, aniw mei guayna khou tithay pat puni. The 15th State Level Orange Festival 2018 Orange Queen Contest jury member, I request each of the jury member to please take their seat while I introduce them. The first jury for tonight's Orange Queen Contest 2018 is our Honorable Chairperson, Education Board, Member of Autonomous District Council Tamenglong, Srimati Ramning Pamei. Meic guayna baanv hiulou kho, jury number 1. Asei Liama kathuangmei khou judge swlou nimei, reyliangmei rui na aniw rui na chakhwang swna bammei, aniw tuang Education Board Chairperson, Member Autonomous District Council Tamenglong, Srimati Ramning Pamei, kamei rui na kabam laalou kan pu e tu thei, mathangc dat khou Mister Kaningai Riamei, a dynamic young leader, founder and chairman of Christian Heritage Institute. Shall we all welcome Mister Kaningai Riamei? And the third one is a respected ma'am, Aguina Kamei, Vice Principal, Trinity Public School. Shall we all welcome her? Ma'am, please have your seat. And next jury for Orange Queen Contest 2018 is Srimati Soma Laishram. She is an actress, acted in more than 30 Manipuri films. One to be mentioned is Phizang Marumda. Shall we all welcome Srimati Soma Laishram? Hello. Yes. And fifth jury panel is one and only Mr. International India, based in Imphal, and is an entrepreneur, Mr. Heli Laithangbam. Shall we all welcome our fifth jury, Mr. Heli Laithangbam, Mr. International India? And the sixth jury member for tonight's Orange Queen Contest 2018 is Shri Sharat Chandra Arozu, Assistant Commissioner, IAS, Tamenglong. Shall we all welcome Shri Sharat Chandra Arozu? And the judges have just taken their seat. The first round of the 15th State Level Orange Festival 2018 Orange Queen Contest. Will be on stage soon. Shall we introduce the choreographer? Choreographer is, yeah, this is without him coming out. And 15th State Level Orange Festival 2018 Orange Queen Contest is choreographed by one and only J. Robert Ravayo Pao. He is a model, actor, and fashion designer. He worked with various production house, agents, shows, and he is based in New Delhi for 6 years. Judges nunc ganv charuk tei aniu guayna khou tithaylou kan e, kaniw guayna rui nsai tuang luan ruhna panguh tangmei State Level Orange Festival tuang Komla Liama Kathuangmei hei kaniw ruina judge swlou puni the. Kumlana how gay nuh khang khatni aniu meic mathiuna ruina mik pianna zauc nuh khang, kadun chana dualoumei, kabam chana dualoumei khatni how gay kanmei nchuina kanei ta ruina tabui thiak khou aniu mei guayna machun gayna zauc bammei nunc lung tikimlou khou cho twmei khang chamdalouna swchuina swloumei J. Robert Ravayo Pao, kamei hei model e, actor e, khatni fashion director e. Kumlana kamei hei production houses, agents khatni shows azuh khou kamei talouna bammeipu e. Delhi khou ni tingkum charuk hei bamloumeipu e. Kamei ruina mi tuang round kathumh hei how gay nuh khang twmei hei dualouna bam the, khatni tat patna bam puni the. Mi tei mei guayna katuang choreograph swloumei tei zauc chuina zauclou lana, Liama ganv chuina kanei ruina asei zingmei zingbangc, swmei zingbangc khou kaniw ruina lun how gay kanmei khatni kaniw tuang personality azuh gay kanmei tei aniu meic mathiuna mei hu khou lian chuina lianlou puni the. Khatni mi hei live telecast tina bam e, Tata Sky 1973 khatni YouTube Studio Dominance ruina live telecast hei tina bam e. Kummei zaeng khou rui kandih kakun guayna khou hei zaucna bam e. Meic guayna ruina chamdan chuina chamdanlouna bam pu o. Pat puni the, how gaymei nchuina kanei tei aniu hu khou pat khang ramh guayna hei luailouna bam e. Meic guayna machun gayna khwanna bam pu tho. Thank you. Hello. Asai luan runa pungu tangmei State Level Orange Festival 2018 hei gaanv chuina kanei naina bam e. Kaniw zanc hei pakailou rey ni e. I would like to highlight all the names of the contestant before the first round starts. Contestant number 1, Erin Nesial. Contestant number 2, Anancia Sagolsem. Contestant number 3, Gaisinglungliu Pamei. Contestant number 4, TK Darshini. Contestant number 5, Kangabam Inunganbi. Contestant number 6, N Selena Chanu. Contestant number 7, Vahoichong Haokip. Contestant number 8, Helen Kamei. Contestant number 9, Jessica Laishram. Contestant number 10, Sapam Shusmita Devi. Contestant number 11, Shelina Saikhom. Contestant number 12, Ipaiwangle Pame. Contestant number 13, Sangbualiu Marenmei. Contestant number 14, Neihoiching Chongloi. Contestant number 15, K Niamchuiliu. Contestant number 16, Nemnunhoi Khongsai. Contestant number 17, Ranachi Sandham. Contestant number 18, Paukindinliu Juinamei. Contestant number 19, Dithailiu Gangmei. Contestant number 20, Shusna Maibam. Contestant number 21, Pritam Brahmachari Mayum. And contestant number 22, Lumleichon Jajo. Hei nunc guay hei ruina luan runa pungu tangmei State Level Orange Festival tuang Queen Contest khou kazauhlou nimei nunc e, lun gaymei nunc e, personality mpeyna naimei nunc e, kaniw guayna ta aniu how zai puni the. Kaniw guayna hei ready swna bam the. Kandih kaguayna rui nang khwanna zauh khang twna mi tuang mung hei raengc chuyna raengcloumei khou khatni maansei nunc kaguayna tuang lungning khou thow ruina sei mi tuang Orange Queen tuang crown hei lou puni cho twmei tei agun lana dungc mak ngaimei ta mpeyna daina thuanc ku e. Pat puni the. Kahow khang sw puni the. Asei first round khou, reyliangmei tuang round khou, costume round hei nai puni. Second round khou rui casual round hei nai dat puni. Third round khou rui evening gown round hei nai puni. And the decision of the judges will be final and binding. I repeat, the decision of the judges will be final and binding. Judges nunc ruina decide swloumei tei aniu mei guayna khang khapmei khatni ntipmei latryan sw puni. Kumpui zaeng khou rui meic kathuicna lat azuh kuna bam puni, ku mak bam puni, judges tuang decision tei final khatni binding sw puni twmei meic guayna khou tithaylou tuang e. First round will be costume round, second round will be casual round, and the third round will be evening gown round. We shall begin with the first round of the 15th State Level Orange Festival 2018 Orange Queen Contest. After like 10, ni? After like 10. Check. Please keep the track ready. Music, please. We shall begin the first round. Shall we all welcome the first contestant, Irene Nesial? Contestant number 2, Anancia Sagolsem. Contestant number 2, Anancia Sagolsem. My soul redeems the night, celestial fight. Goddess of beauty, Venus versus Mars. It tears the world apart. Contestant number 3, Gaisinglungliu Pamei. We can love all night. We go, we go, we go all night. We go, we go, go all night. We go, we go, we go all night. We go, we go, go all night. Contestant number 4, TK Darshini. Contestant number 5, Kangabam Inunganbi. My soul redeems the night, celestial fight. Goddess of beauty, Venus versus Mars. It tears the world apart. No one can Contestant number 6, M Selina Chanu. We can love all night. You painted me a dream that I run along and find a safer place where we can love all night. No one can find a safer place where we can love all night. We can love Contestant number 8, Helen Kamei. Contestant number 7, Vahoi Chong Haokip. Contestant number 9, Jessica Laisram. Contestant number 10, Sapam Susmita Devi. Celestial fight, goddess of beauty, Venus versus Mars. It tears the world apart. No one can find a safer place where we can love all night. We go, we go, we go all night. We go, we go, go all night. We go, we go, we go all night. Contestant number 11 is Shalina Saikhom. Contestant number 12, Epingwangle Pame. Contestant number 10, Sapam Susmita Devi. Celestial fight, goddess of beauty, Venus versus Mars. It tears the world apart. No one can find a safer place where we can love all night. We go, we go, we go all night. We go, we go, go all night. We go, we go, we go all night. Contestant number 11 is Shalina.